Napagasatan ti maysa ang mangalap ani Ronel Torre iti Barangay Davila iti ili ti pasukin. Gapot a pinaraburan daytoy iti kabaybayan ti maysa a dakkel nga ikan. Tinurong mi iti nasa o barangay ngem saan mi anadanunan iti mangalap a nakatiliw ti agarop 360 kilos a blackfin tuna gapot a kadayta agundaway a daiso na iti taaw tapno nagkalap. Nupay kasta nakasarsarita minimang Angelito nga iso na iti timulong anang tiliw iti higante a tuna. Kuna na nga iti uneg ti 24 at awenen na panagkalap na, itapay laeng nga makakita iti kastoy a kadakkel ti blackfin tuna. Malayo na siya sa Payaw. Pinayapayan ako. Nagpatulong po siya. Hindi namin alam kung anong isda yun. Sabi, sobrang laki pala. Akala namin mga 100 kilo lang. Sa sobrang tagal namin pagbatak ng nylon hanggang sa namatay ng isda. First time ko lang nakakita ng ganong kalaking isda. First time lang namin nakahuli. Yes, so anong naramdaman mo, sir, nung Ay, sobrang tuwa. Saan na nabababangin may nga oras a kinaginubal dati higante nga ikan. Nasken anaan naddaga puta iti may salaing nga kamali, mabali na mapugsat ti naylon ang nakabaniit tinatiliw da. Gapo iti kadagsen na daytoy, talo abang ka iti nang guyod ti higante nga ikan iti agarup 18 miles aging gana nakadanon da iti igit ti baybay. Apaman ang nakita dagiti residente ti na isang lad a higante nga ikan ang nabaluran ti 60,000 pesos. Arig na da iti fiesta iti barangay da. Mano-mano namin binabatak hanggang sa makarating siya sa ibabaw. Patay na po siya. lumalaban pag mga ganong... Opo, pigil-pigil namin yung isda. Hindi namin pinagbibigyan kasi pag yan ay oras na pumailalim siya, hindi namin makukuha yung isda. Kasi baka malagot ang tamsi, ang nylon. Itangal daw na iyawid digiti mangalap iti sumagmamano a dadakkel nga ikan. Nupay kasta, saan da maartapan ti mununan a naiyawid nga higante a blackfin tuna. Patse ni Mang Antonio ang nababay iti posibilidad nan nga addan tumanen iti matiliw da kastoy a klase ti ikan, gapot na dagiti laeng yellowfin tuna iti kangronaan na masarakan iti kabaybayan ti probinsya. Naobserbaran mi met a kaadwan kaditi residente iti daytoy a paset ti Barangay Davila iti saan na tubo ti Ilocos Norte. Narwi kadakwada ti naggapupay di Marinduque ken Quezon Province. Kuna ni Mang Angelito, a pinanawan da iti lugar da gapot na narigat ti sitwasyon ti panagkalap ijay, idinto ako na nabaknang iti kabaybayan ti bukod tayo a probinsya. Pati digiti ubing ang nadanunan mi, ammuda agundawayan ti parabor ti baybay. Sa hirap din ang hanap po sa amin. Yung malalaking bangka na nagsasaklit sa kuwan, katulad ng mga barko-barko, mga pangulong. Kaya kami umalis. Okay. Kasi wala na kaming mahuli. Doon, sir. Dito marami po, sir. Oo, marami. May maganda ang hanap buhay dito, sir. Dakkel ti panagyaman ni Mang Angelito ken digiti pada na mangalap iti kabaybayan. Kuna na adakkel ti risgo ti pagsapulan da, isumet ti Mang Bibiyag kaditi pamilyada. Mark Magdirila, Balitang Solid North.